पाइटी अमदी सोथी अदो असुम असुम मखोगी खोलगी लंपाक लैरिब लंबी अदोमदा हाउरग लाकबनी सोथी अदुदी वखलन करिगुमा अमद खंदुना लंबी अदुदा सुमत्रिंग येंगलग सली अदो पाइटी अदो वखल नुंगाइजतन महागदो अकोइबदुदा सुम येंगबनी मपाना सनरिबसु खोलगी लंपाक अदुगी मयाई वाइदुदा कनागुमी नुपी अमखक लेपगा मंगोन मुन्ने येंगमलिबदु उरी हाइफेट महांग उरुबनी महांग उरुबा सत्तमदो मजारु हाइफेट मानगुम तौई सप्तिंग तिंग लेपगा मुन्ना अमुक येंगसिलो मतमदा माकी ममांग वै लंपाक अदुदि लेपगा लेरमदो अदुमक ममी सामख्रि लंपाक अदुगी कसिलादोमदा सेंसन खिबगुम मांग खिबगुम तौ पाइटी अदु मसादु स्वाइ लावि सोथेना इताव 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 नंगु कइदोरगेनि अस इताव नंग सिदिको नते इताव गी मित्त करी करी उरगे हाइबनिदा से इताव महांग कौरिबदु तारि पाइटी अदु मसादु थक थंगनि खै लंपाक अदुदा मुन्ने येंगलग लै सोथेना पाइटी गी मसादु पाएगनु मामै थंगदि वखल खंगता तारक्तुना इताव सुथे इतावदि उदब्रा हौक्सि नेहाकी ममांगदा मजारुगा सक्तम sak manabi ama लंपाक सि मया इसिदा लैरमबदो अस तुगु सुइदै दाव नतिनै दाव हौजिकिदो मजारु मानखैदा सोथे सु स्वाइ लाउ इताव गी वादु सेरान तुरान उब ओइरिनिदा मजारु दी माकी मता तारुइगा मयुमदा लैरमगनि युमदिगी मपावगा थोंदि हाइबनि हंदकति इतावगा सु पाव खोया फोंगत्रमानि हांदक नोंनि यसि पाइदे दो वा मखा तादि ngayakang lampak aduda munni yenglaga masa nuaiti hairamlaga mayum madomda adumak sakri sothe su angak pa amadi poi mang na hausi khai kribadu lampak sida nupi ama hek thu e haibadu oira ba sala khalli adu mahak makha ta na lai tharuba tawti mahak su mayum madomda sanglam mahak na mayum da lak matam nadi simla adu masa nupi apisna aduga mapa songpa ga wari otai tawdunu le simla nga side gi songpa da haibasi atai kari natti ngarang ahingi matamda mahak na mangkiba kumlen manglan sadugi maramdani tamlibado songpa su wakal amuk su nung sana bagum taw aduga amuk su simla ba themjinjari paiti na wari sanari badu kari ginu haidin hangbada simla na amuka su paiti gi mafam da hair sothena kari maram ginu simla na wakal nuai tri badu haidin hangbada simla na sothi gi mafam da su amuk mayek senga tamnari ipungo sothe atai kari natti natai mai gi ngarang gi kumlen manglan sada nagi tada karong ado anthok pyo mamada lairambi suglaba umang amagi manungda masa pum namak to phajil law sinduna nanthok ngamdana yamna wana lai haidna tawrami aya hinga do matomba yadri aduna ibungo aina laksari basi na khoinu pai ma tawraga hausikti na ki singlai su lairabanina nagi tada karong ado gi khungulado amuk taliru na batawsi haidna haijaba laklibani ai laita pum khangri piglibe masa sina ngahak laita mapadu bu hangliba nahallak pa numitadi mapadu bu laita bada karisu nung sathiram dabani adu bu nongi ni sujalak pasida mapabu hangbada loy ay karamay hingata banu khangri ibungo nakhoi no paya matadi thibiyo simla na asumna hairak paga sothia madi songpa adu muniyang nai songpa na inba yaroi haibagi matagum masani pada mangak hairaga ingit sothisu ay tayma itay magi kumlen manglan sado makumang haibado oy krasan madugidama karino itay mana adong nung sathibado haugzikti madugi thoy na nung sathibirogan tada karong adasu isam samba amana tini tay mahak su mayam na khangnariba haibadigi hairaba afawa maiba mani madugidama thoy na nung sathibirogan usi matang matam sabada nanaw na tadagi kungulada soydani lizarugi hauziki di madugidama thoy na nung sathibirogan itay ma mang haibasidi mang miyoybagi pusi hinglibasidi nong na faba mang mangni nong muna nungaitaba mang su het mangani isa maksiba mang da si hagana torama kayama su yawaribado ni tayma maku mangni ko itayma maduda thoyna nung sathibirugan isa pis na sidia karigi kaplibano ni nangi paba karong ado soydana halakhigani yumda karigi damak no isa na wakal nungaitribadi sothi na amuk apis na do pamlaga themjinjari apis na do masado son magum tawri hanadi masado ifingfi question senra sanara ba anga ngamani adu bu handak mahak asi masada lai nung sit amadi tinet lai pakaya taw khibadu dagi naukshona ba haibu oiri sumna makong tharaga sat pa faw to hainara pani angangsi mapabu kauna sothida oina jaduna kapsari sothina songang adu gi mataw amadi simla gi mataw do nungai jati mahaki pabaga kari go makha tanarage haidna khalami
Mama masasigi namakta. Kulak ba mi sothena dum na hairab da sibla su pai leisari. Mahak su masanu piadu puraga. Mayum da dumakisat kri. Mako heksat kibaga sothena. Baba. Aidi tay mas simla na hairab dum mateng thong na pangling krida. Tada karong adu su mamangi matam da kulasi wa sirak labani. Da seng nai khoi na mun na khantaro pati. Mamangi matam da. Baba gi maru lai tala do. Madu bu hatna dum iyok laga thammana. Afaba amadi oirang gadabani. Ai shu wakhala du khantha hodri. Lai tala do khoi na phajina yok thak na thamlan labadi. Kulasi gi awama sa kayamas. Soyna nungmudi kokla khigani. Yai tamba du butarai na makuta khulai amate yaudna mai thiba pi bangam ba khairabadi. Maha khaktani. Malem taibang pala sida madu pum namak paba ai shu ningam lakri. Hantak aina singlai faba khongse satlo baduda. Singko khuli miyoi singaduna ingon amat oina. Masi pum namak tamla khibani. Ma ki paba du su Soten hairak libadu tabada, khoi daw thili. Ma ke dinum siraba mataw homani, lai tala do. Soten yaman dabadagi, lai tala do nam phuda khat khibani. Asum taw na mapa masado, wari kaya matang sanarak pada. Songpa na nga saidi haidin pumdu na tamnamba, wadu hairak lami. Ibongo. Ay wam hai. Kari ko manahang na karong ado hek konggul liba sa lurba tarabadi. Nang kang liba na tra. Handagi pai sana saibi lok to salagai khoi gi tong da thokla kadaba sing u khibado madu pum namak mahak ne kholla sida thonglera bada soi na maki thokla gadaba ni bo ipa na khangjaba kharalai nang na di khangloi ni bo madu maknani ai ni yaganu haina ngon ingit ama pili bado nang madum na khan ba yadi ko karong adu amu han han ta kholla sida sanghal lakpa su yaro mahaki di maraw budi laiti adu mahang na kholla sida hek sang labadi ipa khai taw Mamangi matam da kulla sidi yakai rama yai tambadusu. Ikui dina yakai rak lagani. Aduga yai tambadu gi lango langdai oiraba. Mi marak samarak matong maram khangdaba jiba kaya masu. Kulla sidi landarak tuna. Kulla si utkum na tumba yai nibo. Masi pum namak ipana mamangi matam dagi. Loy namak khanglabani. Matam kui na sahi sa kaya si. Nangi na famdi ipana wamak lotuna tamlapani. Ngasidi ipao. Matang sari hayan khali nangho na mayek sengna liragi ipagi famda yai tamba haidna lairik amakhak lai lairik aduga yai tamba sike mari laina ba hiram kudim loina mak yawa ai khoin yai tamba du samu mayong ya matamda mahaki haksangi karam ma famda ai khoin khut thagani ai khoin karam tawna mangona gi nathai gani haibusu mamu sengna lairik adu di yawi wa simiyoi ani suna na hangna panba yadiko hai biyadi masih hairu tarabadi ipai sabu yang sinmi yam nakan khulla sidam mangi matamdagi miyoi ba amana fa ba thabak ama tawrak abadi yang sin bakalak mi hawa hai basi adu mak loi na tun lak labani lao ipai tong ilao nagi su tongi mitching na singba oina bagi damakta yai tamba hairi ba lai kado nangonda mamu sing na tak lagi asumna songpa na mahaki masano pa sothi aduda matam kuina dagi mahang lotuna thamlakpa Yai tambagi lairik ado takpi na bagi tamak mahaki ka tu tamna pusilak lang mahaki pamong thari badagi mapa sapsana yung thagi ka sila duda mahang na matam kuina tabu amagi manungda hapsilaga lotlaga thamlibani tabu adu yung thak adugi phaire ladu ko panana matam kuina mahang siksilaga thamlakpani haujikti sothi adu su khangli mamangi matam mahang na piklingai dagi dumak toina hangakhibani mapagi mafanda adu bu mapana Tabu wasi atai karigina haikiri sendrang semang sing tong na bani makhoi gi makol sari bani haigina masani pasi da wa thaidok laga haikibani adu ngasi di aseng ba asuma pum namakto haiba horap lam so the ding ngasi de khangi ma ki mapa song pasi arai ba mi yamadi nati hai singba wakhal lo sing yam na lei ba mi yamani haibro ngasi khak ta khangam so thi bo khakhat han la yot kitabu wadu matam koina ligi payana se ne ki selaga yumi phaire la ko pana na thamgi bado mahang na putharak lami aduga makha famang aduda fak ama tharaga tabu adu tapna hangdorak lami tabu adu soga pan manati ligi payadu sen ki silaga thamli bani hek phak torak pa kari gumba mahau sapok podigi amukta namlak thiba manama mukhak sothe gi na par lalari sothena baba na kari gino lairik asia sukhuina baba gi nak leiraga Mamangi matamda kunjami yamasini yai tamagi awa mayong naba matamduda amai ba singi makuta sinadribani khulla sigi puko kaya su thawai tha kharabani
Madu Kaktanati, Kulakpa Tangti Sumangai, Tawai Tag Ribetuni, Madu Fawa Baban to Minilla Silva Carino. Chongpan, Ibungo Sote, Nang Kanda Bangalai, Mata Madu the Nahaki, Yumi Kasidi Mapal Sun Tok Tanati, Lyric Aurai Ibani Hide and Lady. Madu Kaktanatana Nama Sumari Ainasu, Isai and the Yawani, Yaitamba Yakai Rabani Mapal Tok the Yaru Hide, Tokandana Tamari. Adu Matamadu the Bashiri, Kulasi Lera Kulakta, How Faudana Dumaksari, Ahim Nuntil Numidan Kaktana, Matamadu the Ayai Tamagakayarak Samu Mayom Yaki, Adu Ay Laibok Faba Hydra, Aina Hai Sing Hydra, Maki Kutaginan Toklagadumak Laki, Do, Urabra, Asi Hydra, Purit Adu Takani, Maki Makwang Mapaduda, Sang the Musin Munadak Amalay, Masana Pasu take him from the Taklap. Masi urabra, masini, daf masini, no mugidumita, ahingi matam da aini, kulapa tangti gi mayum da seluraga halakpada, ay koi tongal mapasiragi, kasil oirap tauna fallaw na song taragaga, ay kwanga sibu matup kaglaga hati haibigi matago, yay tambadu na tawrakibani, adu matamadu da ay sulay asi pasina pabagoy krabadina, ay no sinasin, laytok hawbadagi, kwanga si maset kasikang sulaga toklibani. Matamadu da ya sopa sinamada su haikidi, nangon da su kangkidi. Ay no paya matawraga tuna fana bagay na maglot na hona kiba. Asi kagta na tibong. Ay nakariw malaring asi matamadu da kulak bigay mafam da hek sinarobdi. Nahang na kang da bagiwan, kulak pa tangti haibado. Afaba na tini, mapal tongga afaba saza bagiwan. Kula siginupi na ang kayagi isa temsing na krabani paama, ipawa makataningri. Adu bunga sipana ng mga haigirabari, yaitam ba haigibalayedo, miyam na fatabani hainaragasu, fataba mag-oisiragasu, mahang na maralay trab miyoy matada, makutakiri, mahaki mayok taliblak pa, mahak pusing na ba mari, miyoy wagi fataba tawkiyo miyoy ngakte, mahang kalakalaga hatkibado. Ay busu mahaki mayok talip haidan, hatki haidan na taurang kibado, maramdi, ay kutapa iriba yaitam ba haibilarigasi. Makiri, so tiyan na maragtat na. Kari, baba na kari maki mayok talipura ba? Song paano? Tao ni ibang o. Matamadu da yaitam makay balairik asi kutalay raban. Lairik asi da mahaki kong lagito na fawaloy ni kupta na yawra. Maramadu na. Ayas yung mahang yek na ban. Maki mayok talip ni hayo na kaliban. Karama tayo bang miyo iba mati koyom lay na pangga ban. Maki maramda pum na magkanggudo po. Marumak na ni ibang o. Ado mga siri. Ipa na lairik asi, naki na from the sinaragani, naki luna tinazaba marup oikera, nung sinazaba mibu oikera, masigi maramda wa masira matahay biyari ko. Ado boy ko nga, ipa na ngasi sinariba lairik asina, nang itong ipong sidakariwara ka na bahay mo dito. Ipa na kang mangamdi, nipa to masabu mayong yaw, punsigi tanfang kuding da, kongpang kuding da, nahang nipa tong nagpambomting na liyap katabani. Ipagiti po siya si Tiam silak laban ini mo. Matam ko na ipa sumalayam tayong pala si hingdo na layab do pamdri. Laiki jabay na maado. Toy na ikunin manglan sa da uini. Sumang matula si dilipaga. Mahang na makut bukat na aibo toy na kauini mo. Asi hayra gasong paado. Mamita mapisintado na kapsay. So tina, baba gikunin manglan sa do makumang hayra da way krasay. Ari matakan biro ko. Korel numidang way ramda. Sak sadum ahum mamaga, may tawag katawasi, madu na faragan. Imado ko yung layram lena nungay na lay krasan. Ado baba, ay baba kimafam da kari gumamataga, ay nilayrik asi pay batara bani. Ay mo da kari gumakoyong lay at ay niyang sila kari layrira. Madu matagsuhay biyo baba. Song pana, sumida na ibang o, nahangahay bado sum. Ay di sanu pa sot hiya si panglibra hay na kanani. Ado po na hakhanagi sot hiya do natri. Nasiriyam na singli. Sumi. Lairi kasi nahang nihik tago na matamda. Baba hawo matamdagi hawragani. Koyum lai kaya na nangona yek lak hawragani. Hawgsik na koy na kangdabagi wani ni. Ay koy kitamya tel kula sige masimaya puding da. Lai kut lai rai da sakta ba tinmo lai mo kaya lai ribani. Mati fong dabagi wani. Matamama de mati fong lam libaton hakang libanatra. Ipa na nahak lai kasi sinari basi. Nahak hawgsik di matiksari. Naki na from the kailing say kulay sulay na badina.
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯡꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯅꯤ ꯈꯨꯟꯈꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯀꯥꯈꯠꯅꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯂꯥꯂꯣꯝꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯊꯥꯕ ꯍꯥꯎꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯞꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯎꯔꯨꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒ ꯆꯪꯗꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯪꯉ ꯉꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯖꯔꯨꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯠꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯂꯝꯕꯒ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯌꯥꯡ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯝꯆꯨꯞ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯐꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅꯅꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯆꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯩꯁꯨ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯣꯜꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯤꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯞꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯎꯐꯤ ꯑꯃ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯒꯤ ꯗꯣꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯠꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯏꯁꯥꯡ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯔꯣꯟ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯈꯤꯍꯥꯎ ꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯀꯣꯏ ꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯝꯀꯣꯏ ꯁꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯌꯥꯏ ꯈꯣꯔꯦꯝꯕ ꯆꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯏꯑꯣꯟꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯗꯤ ꯁꯦꯡꯂꯤꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯣꯜꯗ ꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯔꯁꯤ ꯇꯥ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯇꯥꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯁꯤꯔꯤ ꯌꯥꯡꯉꯪꯂꯒ ꯁꯤꯔꯨꯝ ꯅꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯆꯠꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯄꯥꯎꯃꯩꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯣꯜꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ
masak mong men manta da balaksin mangamda ba kaya ama ay ni hek kunting kulladu yaukibaga makoy miyama mana kulladu saraw sanalandarak bahauki ay shutawa hingnabani haidana maikay silay kangna senki adu ay laybakta asumtu o haidana tamkibana ay kutta ay na paidunu laykiba sorarengi thawri lisang nungyay amadi yampak tumsat makoy ahumado ay kuttagi makoy miyam sangna mulhauraga ay asibu lakna lang thorakiban kulgi sidayarumda madudagi di saasi inna insana thawai tabu kallabadi haidana ay silakibani ibungo tolen mamay thangda upay leraktabana nahaki na famda laklaga sangzaragi haidana asu kuiraba matam masi ay na thi humra lakibani adubu laibuk fabamana mapu mahangna thawsan biyodagi numidangi matam o silakpaga ay na tunglu riba mafam aduda ay ngonda mangta oina mafam asi takpirakpadagi lambi asi tamna ay na lakna nang tengnazari basini adura ibungo ay na hairabadi ay kuttagi munkiba sorarengi thawri lisak matik muyay layrebado makoy singna paikri aduga ibungo nahang na matam amada nahaki kutta soidina tarakani haikiba nungyahe dusu ay kuttagi minung silay na makoy na munkri asi kakta sunatana yak na bakayabu kudum san mangambay yampak tumsa adusu makoy na taray nila haurabani ay kari hay katabano kangri wakay kaya si hayga pauthamay tolen gi mafam na pi sadum tan kapserga bawo du tamjari tolen no madu tahabada masahad thak thangi asaw kami may horak lami amay ba tolena iya chacha tawada paumay tadana hay ba suta sing namagla natragana nanaw na amu posak singado piyo hayra kani hayra ngo na minam libra ay tadana hay wadu taja ba sung mamdi adu hang laksa ba hauna brani paumay na ibungo tolen ay nga side gi hayri buwa siminam manasadi taibang semi mamapu mahaku pandu na shari wasak ebasi ay nga side gi nang tamle basi semnin sajin na tamboy ram labadi koyum lai mahak na ay ponsi asi suki boy krasano asum na hayri ga paumay na wasak magpatigi tolen no thasiram tolen na among makata na wahang kaya so hang zerak lami adu batada maduna asing ba oy batarabadi adu gumlaba koyum lai matik mayay lairaba kulay kaya na sado loy naraga karigidamag makoy umayong nabangam tibano madu masuta sing haibiyo paumay na ibungo ay gisada kutsiya kuwan bisu siringay matam na di koyum lai gum ng pangan kanmani adubu kutsiya kuwan bidu yaw drabada ayasi naukso naki lagi oyo potlam seram ako madu puto na sepda sasi kamting na wakibani yum yawra bakanda pot haring esekta makoy na landarapani adu makoy sing adu di mapangal asoki matikali koyum lai ga pangkak oigani haidna khalido maram maduna ikutta koyum lai gi khula yawrabasu ngak thupangam khidi samu mayong yabangam khidabadi masidani ibungo pangal dagi henba ani suba khulai laite haidna hainaribdo sumle haidna isu khali asumna pawmeina mahagi thamoi sing marik suma pawdom madu tolena tamna tolen sumadu tarubada karib tawudabanu khangri tupak tasinaga tumen lai mahagi wakhala asumna khali senjengi konya si maru phukna mangalaba kanda nungya ya sumangan gi hayan aina khanjari bu maksiri mang tarabra ari mada tarabra senjengi konya si bu hek mangan baloi khrabadi yai mathang aina pa ma am hek khallaga mangan basi yaragani utkum na tuman basi yaragani adu maru wairibadi masak khangda basa marak mi marang jiba singaduna mahaki mafumdagi munkre haibasi masibu aina kongul ligadabano haraiba amadi oiroi dauri ay kukthana hiramasigi matangda yengkhidaba yari amasu fanaba sinnaba yari kongseladu hek aina saluba tarabadi thangje tare sangna aina koyum lai mafumda phijang tare khallaga ningzariba pumnamak siri kaiba tabani masi tawde phaba thabak amadi nati asumna tolena wakhang munna khallaga numiyangi matamasida paumay adupo lamsang lakpagi warabanina mabuk thana asa thakaya adu pisarami aduga mayay ka adu pachana tharaga khomlen tukun tan kirami misik miraw khultadraba hingi matam thengsilak leba makai tolen hogi imunungi miyo singa dusu loina maktumnagri paumay adu sukro nakokuna tumlibani adubu toleni tumba yada kai yummasiki mapalang na tuklai
Mangol aduda hanggat landas alaga wakal mon khandur lay asumna tawring ay serik asida makhoigi makha thang bayina kha domdiki masani pa lai ngamana kari guma anga ngamana khongji sirga sepagi khong thang makholama tanik taraglam tolen satlaga wakal khalamadu saplepi makha thang bayina kha domda haipe chep tharagi maki masanu pa lai ngamgi sakta malaba mangal naina phudok laba anga ngamakak makha thang bayina kha duda tuk sen khibado tolen mamik man uri kari ni ngasire ai sanu pa lai ngamadu mak tinga saina tum krabadai imung da muk sanga ga yeng lai ngamadu di mama gi matha da ko laga ngai na tum ga leiri mapa lang da amuk thoklai masada angak pa amri phawi hausi ki du kari no ni ai gi mita u khibadu ai sang silaga muk ti yeng ki makha thang bina kha dom na sang silaga yeng nu ka da masada swai law masani palaingam ga masak sa manaba anganga makak senjingi konya adu gi koi bada song phandana sanaraga konya adu konra nanam tawraga leiri bada urui madu uda ma khangli masani palaingam gi thawai mirel miga thaga tarit adu gi manungda thawai mirel amari senjingi konya sina sumat khiduna ma ki manakta nausunnu leiri haibado dolena khanglam his masiri karamna tawbani senjingi konya sina ai sagi thawai mirel amari laksilaga thamla bori aduna oiba tai handak marak ai sa si ahing soron phalon mari makong samada bawa kaya ma hai basi masidi karamna tawsigi senjingi konya sida aina thau tawsilugdi yaroi ai ngon do aina hanjilakani aina sumaku singnari maru phungna mangan gani hai basi senjingi konya khoyum laiga pangka oiri basina su khanglabani adudi kari pambai tawsigi nusiraba aigi sagi thawai mirelasi konya sige koibida song phandra sanariba kariguma thawai mirelasi thamai sinkiba tarabadi aigi sagi tongi posir kari oirakpa soina aidna phaigai singna hingki ga doibra khangdeda nongdamba masi pumnaksi naha numit amada isanu pana senjingi konya sige manakta sangkhibada konya sidigi mangalama masada pujin khibado madu oiba tai aigi mita mangalama isagi haksangna sangkhiba oina urabasu ta sengnamakti madu tayonabani isagi haksangdigi thawai mirilama singsin khribani tayonaba ngakta aigi mita ukhiba hoiriko phari ngasi mari oi krasano hayegi numita ai thonamak thawasi pangdaba yadabani iya konya imahangna aingonda sulaksaba saiba khangni-do sangyengna batabani asumna tolena senjingi konya siba kutom singlaga wahai kya simasina swalmlaga panthaba taudi aing sabuki matam yauksilaklabada imung tamna parap sangai mahangni hek sangkhibaga thonglon sinkhibaga mahaki masagi thawai mirelamado sumang matolna de thoraklaga koina sen chongra sanari adu amuk su human somdon silaga tolen momingau thagaudana karem ka thaina bagi mong taw amai ba tolen su phana wakhal ta na khanjabani adu bunga sidi mahak ahinga silai ta ba yari nong ala ning mana lori masani pa lai ngamadu makhut adana nan na tawsai agang masado amuk khangpre khangbagu masado thanpan chongkhadi adu ga amuk su kanna kapagi mong da tawraklami awai mirelam na mapalda song phanra sanaraga lairibadura maram moiragani asum tawna tolen oiboi kai boi tawduna nongan kibasu khangodi nong mapong phana ngalaba matamda yamung bunong imioi singa tu loina hagot na kri tolen di haujik phawba hing tumboi tumdaboi tawbani na krok na khoklaga mon khangnerga tummaga laini nakala marom na kamdori ayuki matamasida laikhidrabi amai bi amurengi mayumdani amurengi masanu pa pari hedo mamangi matamna mama pana lairingi matamda ira thawni tawduna nung angau du bulla lambado haujik mahang oina amuk mago sinuna lalari ma ki wakhal si karigo mami amadi taribani mama gi matamna mahaki mama na tawramba mahang na su matamadu di yakhidaba fatabagi thabak hiram singelo mahang na amuk nauna tamsilagi hayru wakhal da su sina khali mahaki mama ampa ani mag laiki dibasi khoyum lai mahang na tawkhiba ngakni haidna khoyum lai mafun mahang na singnaba ama thamkri mara madunu mahang na pum namaksi hotnaribani adu pari ya masal nupi santo biadunani phani yachadi mabung na tawribado mahaki haina jadabi amadi oi
mahaksu lai sabi pharak labnina mabungna tawriba pumnamaksi yaningdabanina matam ikoi koidana mahaksu yumasi thaduklam mahaki nungsina jabani pagi mayumda setkhagi senkhreги hayar ninglamni adu madu pumnamakto sangmanati pariyado ayuki matamasida nungawoduda masilda karigumba mamana thambirama lai kayadu phaklaga laiwa kaya sondra thawni sari ayuki matam numina wato longkhra matamdani tolena do parigi mayumda lagi aduga parigi mafamda mamangi matamda pukhiba nungawodugi matangda hanglami parina ta samjai madudi aidi tasingna hairabada ta samjaina amuk sisena hanba pamdri imagi ngamthang oina aina phasini ira thangni tawsarge haidani leisara ta bu karamba hiramda sijenagi hairibnoni tolena ibungo ai sanupa makhak yaugseba laingam bu koloina bado mahaki masa sirgi thawai mirela makhak mapa langda thoktuna leiri aina fanarak honaduna thawai mirela do mingau thagauna ba phachina tawani adu mahak kaidongda lau haibi yari maramaduna ibungo karam tawraga mingau thagaudabuna haiduna aina mit usilaga yengbasu mit asida karimata uwa phangdri adu nahaki nafamna leiriba nunga wasigi matengna aina yengba tarabadi lambi adu soyina ugani haidana khanmani masi matangi nahangni yabiyodo ibungo ai gati laitabaki tawani pari adu tolenda thawawo sai sa sadana ta tolen waro biba yadi aigi manglan sadu suima adu toina lai laikhidreba ima adu adugu nunga wasi amayaba tolingi mafamna sijinna haluraga fatu nungda thuklaklabadi nanguna sofaba oirui haidana toina hairami maramaduna tawsabani osabu aina sijinna haningdeba yuwanati waro biba yadi ko ta tolen asum hairaklabada tolen ping laungno sauningba amasu poi mamangi matamna makhoigi fanamagidamagta mayaba tolena tawkhibani adu mungasi mahaki siraba tanfam laglabasida yadabatuda mahak sauningna wa masina mata ngangamdana mayum tamna parap setkri parina tolena satkibadu yengaga kalakpena masilda asuna solawi masani pa mathong sadaba angang masadu senagi di haidradana maduna di adumak awafna tabani sige ga sikro nang sikrabadi kullasi aina salai horagadabani aigi khada aina yaningdaba miyoi khodimak thamlagadabani ai khogi damak fana faba tawrabusu fataba tawrabusu mahangna maru oinan aigi mana laikhitiradu parigi wakhalda aranma mamiyamadi adumak mitamlaga lairari nakala maromduna tolena dusu nungsuk nungjanarga sarwangna mayumda lakpaga mangola duda paumai du famaga lairami paumai su ngasaidagi amaiba tolen halakpa ngairamani tolen ai kariguma manungunda haigi haidran ngasaidagi ngairamni ngasidi ai sa su yamate khade nangina sagi tawgadaba thawado aina kariguma mating amata pangjaba yaradra amaiba tolena ta paumai masidi ai khoi pangalna pangma yaba mating nati khoyum lai oiba lai tho ma tawgadaba ta paumai na khangloida wai asi hairam laga tolen imungda changri paumai da suma ma khata sadi ukong tena du ngaraga mahaki haukraba thawdo mahaki nupi angang singamadi mama pa imung munung singado khulla du da landara ki samarang mi marak singadun hat khibado mamita sang udun lairari mayumu yamna nungsi jak lag mamita mapi rasiya lag hau khiba singado ningsing laga lairami paumai yado